Hey, Sanne. Nee, goed zo. Hallo? Hey, Jirkje. Jirkje, doe je? Hey, wie hebben we daar? Hey. Hey, Pierkje. Hey. Waar is hij? Waar is ze? Hey, waar is ze? Daar.
Sanne. Ben je weer? Kom eens. Wie is dat? Kom maar. Hey. Sanne. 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 Kom eens. Sanne, leer. Hey, Pierkje. Joehoe. Hey, kom eens. Hey, hier ben ik. Kom eens. Kom eens. Eefje. Sally.
Eentje lekker ontslikken van die zoutblok. Hey. Uniek. Hey. Is lekker big zo, hè?